Syuriyah PWNU Jawa Timur. Akhirnya sampè' bâdâ kesimpulan, anapa mè' pas sampè' bâdâ kadhi ka'dinto nèka? Nèka bânnya' kemungkinan-kemungkinan. Sèra sè aghâbây nga' nèka, nèka bânnya' kemungkinan-kemungkinan. La, kemungkinan nèka jhubâ' sadhâjâ. Orèng sè andi' ide sampè' lè-nyalè kèyaè nèka, kemungkinan nèka jhubâ' sadhâjâ. Bâdâ kemungkinan orèng nèka orèng sè ta' endâ' ka NU. Akhirnya sampè' kèyaè NU èlè-calè. Nèka jhughân jhubâ'. Bâdâ kemungkinan orèng sè aghâbây acara kadhi ka'dinto nèka, aghâbây program untuk menayangkan hal-hal sè menyudutkan, meremehkan kèyaè nèka, sareng pesantren nèka. Nèka orèng-orèng sè ta' lebur ka pesantren. Nèka jhughân jhubâ'. Bâdâ jhughân kemungkinan-kemungkinan orèng sè menyudutkan nèka, kèyaè, pengasuh pesantren sekaligus pengurus NU, nèka disudutkan. Karena ponapa mè' disudutkan? Karena orèng sè aghâbây nèka ta' endâ' ka barokah. Nèka jhughân ta' nyaman jhughân. Pokok sadhâjâ kemungkinan-kemungkinan nèka jhubâ' sadhâjâ. Bahkan bâdâ sè adhâbuwâghin, belum tentu bhender, kèng nèka prediksi. Bâdâ sè adhâbuwâghin, kemungkinan la kala sengaja masyarakat ma' lè jhâu dâri kèyaè. Naudzubillah, mandhâr parèng salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mangkana seakan-akan disengaja, molaè asalla bâdâ sound horeg, mending sound horeg. Toman mèreng, ghi? Horeg nèka artèna bergetar. Karena sound nèka nyarèng, sehingga ketika èpettè' langsung ngetter kabbhi. Bergetar kabbhi saking nyarèngnga sampè' bâdâ ghentèng sè aghâghârân bhârâng kissa. Acara sound horeg nèka asalla biyasa, sound horeg biyasa. Bit-abit, bit-abit, dhâddhi istilah. Sound horeg nèka sè èkoca' sound horeg, èngghi sound sè èbuwâ' kalabân trak otabâ pickup, sè neng ka'iyâ bâdâ jogèdhân nè'-binè', sè neng ka'iyâ bâdâ orèng-orèng bu'-mabu'ân. Akhèrra saamponna èmusyawara'aghin, èmusyawara'aghin neng Bahsul Masail, èdhâbuwâghin kasepakadhân dâri santrè, ustad, kèyaè sè hadir neng musyawarah nèka, ghi mon nga' nèka hukumma haram. Masa bu'-mabu'ân bâ' ta' haram? Dhâddhi sè èhukumè nèka kegiyatanna, kegiyatan sound horeg nèka bâdâ sound cè' nyarèngnga, pas bâdâ nè'-binè' sè jogèdhân, bâdâ sè bu'-mabu'ân. Lah nèka hukuman, hukum kegiyatan nga' nèka, nèka haram. Nèka kaputusanna musyawarah. Ternyata bâdâ sèttong kèyaè sè adhâbu haram nèka, sè merumuskan keputusan nèka, èsyuting, èsebbhârraghi, èlè-calè, luar biasa. Akhèrra, artèna kadhi ponapa? Masyarakat èajhâk bângal dâ' ka ulama. Sedangkan sè lè-nyalè ta' onèng ilmu sama sakalè. Kèng gara-gara bâdâ sè ngarammaghi pas ta' tarèma, ta' tarèma, ta' tarèma. Nèka salah satu napa awal dâri masyarakat sè lakar seakan-akan ingin ma'lè bâji' dâ' ka ulama. Saamponna ka'dinto, pas bâdâ kadhâddhiyân napa ka'dissa' mosolla rempa' neng pondhuk pesantren. Mosolla rempa' neng pondhuk pesantren, akhèrra kadhi ponapa? Kèyaèna èlè-calè, pondhuk pesantren èlè-calè. Berarti kadhi ponapa? Seakan-akan kalabân kadhâddhiyân nèka, masyarakat èajhâk bâji' dâ' kèyaè, èajhâk bâji' dâ' ka pondhuk pesantren. Padahal ghi ghulâ bân sampèyan coba pèkkèr kalabân atè. Bâdâ orèng musibah bisa èlè-calè kan anè. Bâjâna mon bâdâ musibah, ghulâ bân sampèyan kodhu nèser. Jhâ' sampè' kècca' ka musibah nèka, tako' tèbâ ka abâng dhibi'. Ta' osa jhâu-jhâu, bâdâ tatangghâ, kancana, ajhârâbâ'ân. Jhâ' sampè' lè-calè, tako' èteppanè jhârâbâ' kèya. Andi' kanca, andi' tatangghâ, andi' bhâlâ, panowan. Jhâ' sampè' lè-calè, tako' kennèng pano sakalè. Bânnya' kadhâddhiyân nga' nèka nèka. Gara-gara kècca' ka orèng laèn, lè-nyalè ka orèng laèn, sè orèng laèn èparèngè musibah sareng Allah, èparèngè cobâ'ân sareng Allah, pas tèbâ ka abâng dhibi'. Jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan nga' nèka. Mangkana, kalabân bâdâna musibah, pas èghâbây alat kadhi ponapa, ghulâ bân sampèyan èajhâk untuk bângal dâ' ka ulama, lè-nyalè ka pondhuk pesantren. Padahal musibah nèka, napa ka'dissa' nèka di luar kendalina Manossa. Misalla bâdâ sè acarèta, ghi. Oh, ajiyâ kala' rempa' polana bângonna korang kowat. Torè kaulâ atanya. Bâdâ è bâkto ka'iyâ, lastarèna ka'iyâ, bâdâ neng Brebes. Bâdâ kantor, kantor nèka èbângon biayana 120 miliar. Apa yang terjadi? Teras rempa'. Korang larang nga' napa? Ternyata ghi' kasokanè rempa'. Berarti sè marempa' kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin lakar polana larang berarti ghântheng, berarti ta' kèra rempa'. Èngghi neng Brebes ta' kèra rempa'. Tapè ternyata bhunten. Sè kasokan masekken ghi' Allah, sè kasokan marempa' jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana cè' lerressa kèyaè adhâbu, "Ini takdir dari Allah." La kan lerres ongghu. Ta' osa jhâu-jhâu sampèyan nyontowaghi. Ana' kaulâ. Kaulâ andi' kolam, ta' patè dâlem la, Ka'. Tacabbhur, tinggal omor. Bânnya' sè andi' kolam dâlemman dâri kaulâ, enten tadâ' bhuru sè tacabbhur. Nèka kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon musibah nèka mesthèna kaulâ bân sampèyan nèser, tapè ternyata neng napa masyarakat èajhâk bi' orèng-orèng sè tidak bertanggung jawab nèka, kadhi ponapa, ma' lè bâji' ka kèyaè, ma' lè bâji' ka pondhuk pesantren, akhèrra sala la kèyaèna kennèng musibah bân pondhuk pesantren, ghi' èlè-calè luar biasa. Naudzubillah, mandhâr parèng salamet kaulâ bân sampèyan ta' ro'-tenoro'. Amin, Allahumma amin. Bâdâ lambâ' kapal nèka terkenal, ghi, sè èkoca' kapal Titanic. Toman mèreng. Mon dâ-ngodâna cora' mèreng kabbhi, palèng apal bân gu-laguna bhâreng. Kapal Titanic nèka kapal sè palèng rajâ, palèng mewah pada waktu itu. Palèng mewah pada waktu itu, sampè' sè aghâbây sombong. Sè aghâbây nèka sampè' sombong, sampè' ngoca', "Tuhan pun tidak mungkin bisa menenggelamkannya." Makè bi' Pangèran ta' kèra bisa èpakarem, sakèng ghântengnga kapal nèka, sakèng kowadda kapal nèka. Ternyata apa yang terjadi? Dâ'-adâ'eng èangghuy kapal nèka, ajhâlân dâ'-adâ'eng, pelayaran pertama, langsung apa yang terjadi? Tatabrak ka gunung es, langsung karem, dâ'-adâ'eng èangghuy. Berarti kadhi ponapa? Makè la ghântheng kadhi napa? Makè la kowat kadhi ponapa? Makè la biayana larang kadhi ponapa? Mon èkasokanè Allah Ta'ala ancor, pagghun ancor, pagghun rempa', pagghun karem. Nèka pelajaran dâ' kaulâ bân sampèyan bahwa sè adhâddhiyâghi salamet, sè adhâddhiyâghi cobâ'ân, sè adhâddhiyâghi musibah, nèka sadhâjâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salanjutta lastarè ka'dinto ghi' bâdâ polè, ghi' ta' cokop. Lastarè ka'dinto ghi' ta' cokop, kadhi ponapa? Ghânèka. Bâdâ tayangan sè kèyaè alèngghi, pas bâdâ santrèna ngendhâ' è adâ'eng. Bâdâ sè asalaman obâng, èlè-calè. Èkoca' memperbudak. Èkoca' perbudakan. Nèka kaulâ aslina ta' terro abahas, sakèng kaulâ tako' bâdâ sè cora' setuju, lebbi orèng sè sengka alako, sè sengka ngormat, ghi, sè la. Sè sengka sè ngormadhâ ka nyaè, sè sengka sè ngormadhâ ka kèyaè, tako' pas setuju ka ka'iyâ. Mangkana kaulâ parlo untuk nyampayaghi. Bâdâ orèng aparèng obâng ka kèyaè, kèyaèna sè sala. Èkoca' kèyaèna foya-foya èkowa. Polana apa? Narèma obâng dâri santrèna. Bâdâ santrè du'-nondu' è adâ'eng kèyaèna, kèyaèna sè sala. Arapa? Èkoca' memperbudak santrèna. Bâdâ santrè asè-bersè neng dâlemma kèyaèna, asa'-massa' neng dâlemma kèyaèna, asè-bersè neng tamanna kèyaèna, kèyaèna sè sala. Èkoca' kerja paksa èko. Pokok la sala malolo. Mangkana, kaulâ bân sampèyan mon ta' onèng carana makowat ka atè nèka, kaulâ bân sampèyan tako' terpengaruh. Oh iyâ, cora' nyaman dâ' iyâ. Yâ nyaman mon bâdâ kèyaè, pas lèngkaè bhâi, pas dâ' nèka. Naudzubillah, mandhâr parèng salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi, dâri awal nèka, èajhâri bângal ka ulama, polana ulama ngarammaghi son horeg, èajhâri bângal ka ulama, polana ulama ngolè musibah. Mangkèn la èajhâri bângal ka ulama, ulama ta' andi' sala ponapa. Ènyarè'aghi cara, kadhi ponapa seakan-akan ulama kalèro. Mangkana, kaulâ bân sampèyan kodhu mèkkèr samangkèn. Bâdâ sè ngoca'aghi mungkin, neng zaman Rasulullah ta' toman bâdâ nga' jiyâ. È zaman Rasulullah lebbiyân dâri nèka. Sahabat ngormat dâ' ka Kanjeng Nabi nèka lebbiyân dâri santrè ka kèyaèna zaman samangkèn nèka. Jhâu. Buktèna napa? Neng zaman Rasulullah, sahabat ka'dinto ketika Rasulullah acandhuk, candhuk nèka bâdâ dârâna. Ketika bâdâ dârâna, èpakon buwâng ka sahabat, sareng sahabat èènom dârâ nèka. Sakèng terro barokana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan ka kèyaè, ka nyaè, ta' ollè. Anapa? Polana dârâ nèka hokomma najis. Manabi dârâna Rasulullah, soccè. Mangkana sareng sahabat ngènom. Kèng artèna sahabat nèka padâ terro ollè barokana Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon karo kèng ngendhâ' è adâ' nèka ghi' jhâu lebbi tèngghi ngènom dârâ nèka. Toman Kanjeng Nabi abhânyo. Kanjeng Nabi nèka ketika hijrah ka Madinah, neng sèttong bâkto Kanjeng Nabi nèka bâdâ neng lantai attas, lantai dua è attas. Tuan rumana bâdâ è bâbâ. Tuan rumana bâdâ è bâbâ. Kanjeng Nabi manabi abhânyo sèng malemma, ma'lè ta' nambu toron, èbâddhâi, èpakon buwâng ka sahabat. Èpakon buwâng ka sahabat, èènom bi' sahabat. Bhânyona Kanjeng Nabi, onèng bhânyo, ghi? Kemmèna Kanjeng Nabi nè, èènom bi' sahabat. Sakèng terro napa? Terro barokah. Kaulâ bân sampèyan, kemmèna nyaè, kemmèna kèyaè, ta' kèngèng. Kanapa-napa? Hokomma najis. Kèng artèna, kaulâ bân sampèyan kodhu paham bahwa sahabat ngormat dâ' ka Kanjeng Nabi, sahabat terro barokana Kanjeng Nabi nèka jhâu lebbi tèngghi, lebbi sara ètèmbhâng kaulâ bân sampèyan sè terro barokana dâ' kèyaè nèka, dâ' ka para nyaè nèka. Mon sanèka kadhi ponapa? Kaulâ bân sampèyan terro barokana kèyaè, terro barokana nyaè, nèka ta' kalèro. Karna sahabat jhughân lebbi rajâ terro barokah nèka dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnya' carèta-carèta sè laèn, pellona Rasulullah èsempen bi' sahabat, sampè' mon ana'na sakè' èparèngè pello campor bân pello nèka ka aèng, ènomaghi, pas sehat. Barokah. Oh, rambuddhâ Rasulullah, obu'na Rasulullah nèka èsempen sareng para sahabat, termasuk Khalid bin Walid. Khalid bin Walid nèka akocca'an, mon bhâsana ta' onèng kocca'na nga' napa, kèng akocca'an, toman è bâkto aperrang nèka kocca'na ghâggâr. Ketika ghâggâr bi' Khalid bin Walid èsarè. Sahabat sè laèn heran, "Enten sampèyan bi' pas cè' èmanna ka kocca'na, ka iyâ, kèng bâdâ napa? Jhâ' moghâ bhâsa mangkèn, kèng arghâ sanapa bi' adhâghâr cè' èmanna?" Èjâwâb bi' Khalid bin Walid, "Kaulâ ta' èman ka kocca'na. Kèng è lem kocca' nèka bâdâ rambuddhâ Rasulullah, bâdâ obu'na Rasulullah. Nèka ma' sampè' èlang, kaulâ kaèlangan rambuddhâ Rasulullah. Nèka sè èman, kala' bi' kaulâ èsarè." Sampè' Khalid bin Walid nèka terro matèya syahid. Dhâddhi aperrangè paongghuwân, kèng abâ'na terro kala, maksodda abâ'na terro ollèya dârâjhât matè syahid. Karna Sayyidina Hamzah ka'dissa' kan matè syahid. Sayyidina Hamzah nèka bâkto aperrang pas èpana dâri jhâuna tinggal omor. Artèna matè syahid. Bahkan Sayyidus Syuhada. Dhâddhi ghustèna, pamimpinna orèng matè syahid. Nèka Sayyidina Hamzah. Lah, Khalid bin Walid terro nga' nèka jhughân, terro è bâkto aperrang, pas adinggal omor dâlem kabâdâ'ân abhilâ Islam, abhilâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè bâkto aperrang mennang malolo Khalid bin Walid nèka. Mennang adhâng, ghi' ta' lem adinggal omor, jhâ' mennang malolo. Bit-abit, bit-abit, Khalid bin Walid nèka sadar. Iyâ, iyâ, kala' engko' mennang malolo, jhâ' engko' akocca'an, kocca'na bâdâ rambuddhâ Rasulullah, barokana nèka mennang malolo. Nèka berarti kadhi ponapa? Barokah nèka bâdâ, sahabat ka'dinto lakar nyoprè barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka parlo bi' kaulâ bân sampèyan pèkkèr. Polana aparèngè obâng ka kèyaè, aparèngè obâng ka nyaè, pas kalèro. Torè. È dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah." Dhimèn nèka neng zamanna sahabat dan zamanna Kanjeng Nabi, toman bâdâ ayat toron ka'dinto. Ketika ayat toron nèka, anoduwaghi mon acabis ka Rasulullah, wajib bângibâ. Wajib asadhâka ka Rasulullah, artèna bângibâ untuk èhadiya'aghi dâ' ka Rasulullah. Toman èwajibaghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca', "Aparèng obâng ka kèyaè," tadâ' neng zaman Rasulullah. Neng zaman Rasulullah bânnè karo sonnat, toman wajib. Kèng coma bit-abit, bit-abit hukum ka'dinto èobâ sareng Allah. Ta' sampè' wajib bit-abit. Mangkana sampè' samangkèn, biyasana orèng acabis ampo atabhâkta, èngghi napa èngghi? Sampèyan mon acabis abhâkta napa ta' abhâkta? Tako' makè ta' bângèbâ, Pak. Adâ' karèna jhâjhânna kèyaè bânnya'na kan, wah, rèpot. Dhâddhi, mon pas ngoca' orèng asadhâka ka kèyaè, tadâ' neng zaman Rasulullah, bânnè karo bâdâ neng zaman Rasulullah. Rasulullah nèka toman wajib. Mon acabis dâ' ka Rasulullah. Napa polè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah." Dhâbuna Kanjeng Nabi nèka sè palèng laya', sè palèng berhak untuk bi' engko' èbhâjâr, èngghi ka'dinto urusan kètabbhâ Allah, artèna urusan aghâma Islam. Nyo'on sapora. Mestèna, ghi, mestèna. Orèng sè terro ijazah, bângal majâr 100 juta ka kèyaè terro aghâma Islam, mestèna kodhu lebbi dâri ka'iyâ. Kadhâng miliaran untuk akuliah. Mestèna kodhu lebbi ka kèyaè nèka, dâri nèka. Karna ponapa? Sè palèng berhak kita mengorbankan harta untuk mendapatkan ilmu agama. Nèka dhâbuna Rasulullah. Ènggi kaulâ bân sampèyan kan enten kadhâng. Ènggi napa ènggi? Mon untuk ijazah makè samiliar èpakalowar, ènggi napa ènggi? Adhu, mon mellè kètab 5.000, la, larang èko. Sombhângan pondhuk 100.000, larang. Mon akuliah 100 juta, modâ. Artèna orèng asadhâka ka kèyaè 5.000, 10.000, 50.000. Nèka la cè' mabâna nèka. Napa polè samangkèn? Nèka kan kaulâ abahas secara syariat, ghi. Secara syariat. Mangkèn bânnya' kal-akalan sè maso' akal nèka. Untuk abhilâ nèka. Contona napa? Bâdâ orèng aghet-jogheddhân, pas èberri' pèssè, nyamana napa? Nah, anèng ta' èsala'aghi. Apa rèng ngobâng ka kèyaè sala, apa rèng ngobâng ka rèng ghet-jogheddhân ta' sala. Kèyaè acaramah, èsalamin, umpama, sajuta, umpama. Kalèro. Orèng aghet-jogheddhân makè 300 juta, ta' kalèro. Èsalamin. Kan ta' maso' akal. Ènggi napa ènggi? Pola endâ'-ngendâ' è adâ'na orèng kalèro. Arapa? Èkoca' padâ nyembâ ka kèyaèna. Adhu, orèng mon apacaran samangkèn, pan maghiyâ bhunga kisa. Kan ghi' adhekkong ghâllu ya, dâ' ènggi? Ènggi sampèyan la ghellâ' makè ta' pangalaman, ènggi. Karna mon ta' pangalaman berarti sampèyan ta' toman pacaran. Alhamdulillah. Sampèyan kèng, tapè kan toman nèng ghun neng TikTok kan sanèka. Orèng maghi bhunga ghi' adhekkong ghâllu dâ'. Kisa ta' sala, ta' nyembâ èko. Anèng orèng adhekkong ka kèyaè, wah, èkoca' sala, syirik, dan lain sebagainya. Koca' perbudakan. Nèka ta' maso' akal. Artèna karna ta' maso' akal berarti lakar la sengaja masyarakat nèka kèng èajhâk terro ma'lè sopajâ bâji' dâ' ka para kèyaè. Kaulâ bân sampèyan moghâ-moghâ èparèng salamet sareng Allah. Amin, Allahumma. Mangkana, para hadirat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tradisi pesantren nèka ngormat dâ' kèyaè, pagghun kodhu terrossaghi. Sampèyan jhâ' sampè' mèkkèr, "Èngghi, Kèyaè, berarti sampèyan terro èhormadhâ. Patot sampèyan adhâbu dâ' nèka." Kaulâ mon èghânto sè èciom tanang. Tapè kaulâ mon ka Sidogiri, èngghi, kaulâ sè nyèyom. Karna kaulâ santrè. Artèna kalabân bâdâna nèka bânnè karo nyala'aghi ka santrèna kaulâ, tapè nyala'aghi ka kaulâ, sè kaulâ ngormat ka kèyaèna kaulâ. Ta' mon èghânto kadhâng kaulâ èberri'i obâng. Mon kaulâ ka kèyaè, èngghi kaulâ sè aberri'. Èngghi napa èngghi? Mangkana kaulâ adhâbu nga' nèka bânnè kèng masalah dâ' dhân kaulâna. Kan kèng karna masalah ka'dinto tradisi pesantren sè saè. Sè ta' parlo bi' kaulâ bân sampèyan terrossaghi. Para hadirat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdâ sè seakan-akan ghi nyala'aghi dalam segi manusia. Ya, ghuru bân santrè kan padâ manossana. Mon padâ manossana, mè' ghi' bâdâ sè èciom tanangnga, bâdâ sè enjâ'. Mesthèna kan sesama manusia padâ. Kaulâ atanya ka sampèyan. Oh, bânnè atanya'aghi, kaulâ aparèng onèng ka sampèyan bahwa orèng nèka memperlakukan orang lain lakar kodhu adil. Kèng adil nèka ta' kodhu padâ. Adil itu tidak harus sama. Èngghi napa èngghi? Mon orèng lakè' akoca'an, orèng binè' akodhungan. Mon bâdâ orèng lakè' akodhungan, èngghi nembu parèksa nèka ghân bilâ kan dâ' nèka. Adil itu tidak harus sama. Conto polè kadhi ponapa? Ketika bâdâ ana' bân rèng seppo, ra-kèra sè nyèyom tanangnga nèka ana' nyèyom tanangnga rèng seppo, napa rèng seppo nyèyom tanangnga ana'? Ana' nyèyom tanangnga rèng seppo. Mungkin disamaratakan, iyâ padâ saling ciom bhâi kan, bâh, dâ' nèka dhâddhina. Dhâddhi, ketika bâdâ pernyataan, bâdâ orèng sè ngoca' bahwa ana' kodhu ngormat ka rèng seppo, kodhu ngendhâ' è adâ'na rèng seppo, kodhu ngabhâktè ka rèng seppo, kodhu nyongkem ka rèng seppo, anapa mon santrè mè' pas kalèro ketika nyongkem ka kèyaèna? Nèka ta' kalèro sama sakalè. Bâdâ polè sèttong polè, nèka kèng tamba'an, bânnè berhubungan bân sè samangkèn, tamba'an polè. Yang ingin di, napa ka'dissa', kaulâ bân sampèyan sè èajhâk rosak bi' orèng-rèng lowar nèka. Napa? Binè bân lakè nèka ingin disetarakan. Yâ, lakè binè jâ kan padâ manossa. Mon padâ manossa, dâ' remma setara. Nèka kalèro. Kenapa-napa? Lakar kaulâ bân sampèyan padâ manossa, sè lakè manossa, sè binè manossa. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Sè dhâddhi pamimpin nèka orèng lakè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng binè èpakon amakmum ka orèng lakè, nèka bânnè perbudakan, lakar lengnga' nèka syariat Islam. Karena adil tidak harus sama. Padâ bân presiden, presiden bân ra'yatta. Masa presiden sè soro ngormat ka ra'yat? Èngghi ra'yatta sè ngormat ka presiden. Ana nèka. Dhâddhi, mon misalla ana' ngormat ka rèng seppo, ta' èsala'aghi, padahal padâ manossana. Ra'yat ngormat ka presiden, ta' èsala'aghi, padahal padâ manossana. Anapa mon santrè ngormat ka kèyaèna, mè' èsala'aghi? Anèka tidak bisa menjawab. Apa polè misalla bâdâ bahasa mangkèn, ghi? Bahasa mangkèn umpama, karena sok ahli agama, ahli naghârâ, umpama. Orèng sè ahli naghârâ. Kita kan berada di negara Indonesia. Indonesia nèka kan naghârâna NKRI harga mati. Artèna negara kesatuan. Bânnè Islam malolo neng Indonesia nèka bânnya', bâdâ Islam, bâdâ napa dan lain sebagainya. Kita berada di negara Indonesia, maka dâ' remma, ya, morèd bân ghuru kodhu papadâ, karena kita padâ Indonesia. Torè, kaulâ atanya ka sampèyan. Indonesia nèka asas, napa asassa nèka? Pedomna Indonesia nèka èngghi ka'dinto Pancasila. Pancasila nèka napa? Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Artèna kadhi ponapa? Neng Indonesia nèka lakar bâdâ Pancasila. Pancasila ngajhârin bahwa bâdâ Pangèran. Ketuhanan yang Maha Esa. Kèyaè para nyaè nèka, ustad-ustadzah nèka, para lora bân ning nèka ngajhârin dâ' ka santrèna, kadhi ponapa kaulâ bân sampèyan kennal dâ' ka Pangèran, kaulâ bân sampèyan bisa masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa nèka kalèro? Ta' kalèro, sesuai kalabân Pancasila èngghi ka'dinto ketuhanan yang Maha Esa. Sè nomer dua napa? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Dhâddhi neng Pancasila nèka lakar èkabâlâ Indonesia kodhu berpedoman ka Pancasila. Sè nomer dua, napa sila yang kedua? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kita sebagai manusia kodhu adil, kodhu beradab. Beradab nèka artèna dâ' remma? Kodhu andi' akhlak. Mon kèyaè ngajhâri santrèna, ngajhâri akhlak, masa' kalèro? Nèka sesuai kalabân Pancasila. Kalau orang yang beradab dianggap salah, berarti yang berkhianat nanti dianggap benar. Mangkana kèyaè nèka ngajhârin ka santrèna sopajâ akhlakka bhâghus. Mon akhlakka bhâghus kadhi ponapa? Mon akhlakka bhâghus, ka aghâma bhendher, ka naghârâ jhughân bhendher, ka Pancasila jhughân bhendher. Nyo'on sapora, nèka la semmo abit. Kaulâ semmo, anu, kaulâ semmo sakè' atè. Karena napa? Dhân kaulâ aghuru dâ' ka Syaikhina Kè Maimun Zubair. Kè Maimun Zubair nèka santrèna Kè Abdul Karim Lirboyo. Sè èlè-calè nèka Kè Lirboyo polana. Dhâddhi kaulâ makè bânnè alumni Lirboyo, kèng kaulâ aghuru dâ' Kè Maimun, sareng Kè Maimun nèka santrè Lirboyo. Dhâddhi secara tidak langsung, Ghuru. Lè-calè. Mon bâdâ orèng misal, "Ijâ karo kèng lè-calè ngajhi mè' pegghel." Iyâ, karna kakè ta' andi' ghuru ngajhiyâ. Bâdâ rèng towana, misal rèng towana sampèyan lè-calè, mungkin ghulâ ta' pegghel karna ghulâ ta' aromasa rèng towa. Mon rèng towa ghulâ sè lè-calè kan pegghel. Lah, kita sebagai masyarakat, orèng NU, andi' orèng seppo, pasèra? Pengurus NU nèka orèng seppo ghulâ bân sampèyan. Para kiai, para ulama nèka orèng seppo ghulâ bân sampèyan. Napa polè ghuru dhibi'? Mon pas sampè' nèka lè-calè, ghi patot abâ' ta' tarèma. Lah, ghulâ bânnè karo ta' tarèma, kèng torè tradisi pesantren sè abhânto dâ' kiyaèna, napa ka'dissa' ngabhâktè dâ' ka kiyaèna, manabi misalla asalaman dâ' kiyaèna, asalaman obâng, asè-bhursè dâlemma kiyaèna, nèka torè terrossaghi. Mon sampè' nèka èlakonè bi' para santrè nèka, insyaallah ollè barokah. Mon ollè barokah kadhi ponapa? Èlmona amanfaat, neng dhunnyana sukses bhunga, neng akhèrat jhughân sukses bhunga maso' dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Mungkin ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampayaghi, nyo'on sapora semmo abit. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.